Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, pinaka edan karya ngenteg linggih, padudusan alit mupuk pedagingan, caru resigana miwah jempong asu ring Banjar Tampak Gangsul, Desa Dangin Puri Kauh, nemonin rahina Saniscara tanggal 1 Oktober, kamargiang upacara melaspas, mendem pedagingan saha taler macaru. Karya puniki kapuput olih tigang diri sulinggih, inggih punika Ida Pedanda Gede Made Karang saking Griya Karang Tapak Gangsul, Ida Pedanda Gede Oka Karang saking Griya Lumintang, miwah Ida Pedanda Gede Oka Mas saking Griya Satria. Taler pinaka yajamana karya inggih punika Ida Pedanda Made Karang. Upacara inucap taler karauhin olih Gubernur Bali Wayan Koster, miwah makatah anggota DPRD Bali, saha panglingsir puri-puri sawewengkon Denpasar sakadi Puri Pemecutan, Puri Jero Kuta, Puri Denpasar miwah Puri Kesiman. Manggala prawartaka karya I Wayan Sugita, kasarengin kelian adat Banjar Tapak Gangsul, Anak Agung Ketut Eka Yatnya miwah pangenter karya, Ida Bagus Pidada ngwedarang, ring pamargin karya puniki wantah pinaka upacara dewa yadnya. Upacara sakadi puniki sampun naenin kalaksanayang duk warsa 1953. Puncak karya pacang kamargiang nemoning rahina purnama kapat, tanggal 10 Oktober warsa 2022. Kawewehin, sadurung puncak karya, kadulurin antuk ngamargiang melasti nuju Segara Padang Galak ring rahina Sukra tanggal 7 Oktober. Raris risampun puncak karya, taler kaedin antuk dudonan karya inggih punika nyenuk saha panyineban, nemoning rahina Wraspati tanggal 13 Oktober warsa 2022. Sida sampun pakayuné ngamargiang yadnya-yadnya sané marupa panguleng yadnya ring rahina puniki. Nénten wénten sios. Pangunteng pakayunan duwé mamungkah, mamungkah ngenteg linggih ring parhyangan duwé Tapak Gangsul. Punika panguleng pesan. Majanten sampun wénten éd pamargin karya duwé. Punika ngawit saking matur piuning karya, raris netegang beras, madaging raris nginsah. Kadi mangkin riwau sampun kamargiang punika pamelaspas. Madaging mamendem pedagingé ring pretiwi katur caru duwé punika dasar. Sugita ngaptiang malarapan pamargi upacara puniki, krama sida manggih karahayuan jagat. Asapunika taler Ida ngwewehin edan karya ngenteg linggih padudusan alit mupuk pedagingan, caru resigana miwah jempong asu ring Banjar Tapak Gangsul, sampun kakawitin antuk matur piuning, nancep tunggu, saha majaya-jaya prawartaka karya, nepit rahina Saniscara tanggal 10 Oktober warsa 2022. Lianan punika, Jero Mangku Gede Dalem Majalangu Denpasar maosang, karya puniki katanyané kamargiang 30 warsa apisan. Salanturnyané ring pamargi upacara samian palinggih sané magenah ring parhyangan banjar pacang kaplaspas, raris kalaksanayang mendem padagingan. Tiang matur suksma sareng Ida Betara Betari sareng sami, taler sareng rauhing, artinya nguleman sareng sami, Ida Pranda, sareng wargi Banjar Tampak Gangsul, karena tiang nganggén tetuek-tetuek, artinya pelajaran saking Pandawa Lima. Rukun agawé sentosa, cerah agawé bubrah. Nika dasaring titiang, maka sami mangda laksana patut, nénten nyelekang sira dengan dasar jangan menyalahkan orang lain. Tunjuklah dirimu sendiri salah dan belajarlah berbudaya. Kalau orang berbudaya, dia tidak akan pernah menyalahkan orang lain. Kalau dia agak berbudaya, dia akan belajar menyalahkan dirinya sendiri. Itulah konsep tiang mabanjar, mangda sami rahayu rahajeng. Ngeninin dana pamargin karya, rauh saking Yayasan Banjar Tapak Gangsul, urunan krama, tur wantuan saking Gubernur Bali 100 juta rupiah, sané kasukserahang antuk simbolis. Hendra, Bali TV.